Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman semua dimanapun kalian berada, semoga dalam keadaan sehat walafiat ya teman-teman. Pada kesempatan hari ini saya mencoba untuk bermalam di sini teman-teman. Jadi sebelum Anjani menempati tempat ini, saya harus pastikan dulu bahwasanya tempat di sekitar sini itu aman ya teman-teman ya. Jadi aman dalam artian itu bebas dari binatang buas ya teman-teman ya, entah itu dari atas gunung sana atau dari pemburu gitu loh teman-teman ya. Itu kan ini lalu lintas ya, jalan ini perkebunan ini atau gubuk ini tuh lalu lintas di mana para pencari kalau malam itu banyak pencari babi hutan teman-temannya lewat sini. Jadi ini saya coba bermalam di sini, saya pastikan bahwasanya di sini tempatnya aman, terutama dari gangguan seperti itu dan gangguan gaib teman-teman. Jadi saya coba bermalam di sini dulu. Kalau kiranya kok aman, tidak terjadi apa-apa dan itu intinya layak buat Anjani, nanti saya segerakan buat tempat buat tidur ya di sini teman-teman, di gubuk ini teman-teman. Oke, tadi saya kesini itu habis zuhur ya, tapi cuaca mendung dan saya pamit dari rumah, bilang ke Anjani bahwasanya saya mau ke tempat ini ya. Dia minta ikut, tapi sama saya nggak boleh ya teman-teman, karena aku bilang ini Om Eko mau coba sebelum kamu nempatin, Om Eko tempatin dulu gitu loh, biar saya mengetahui sendiri kalau malam hari itu gimana tempat ini teman-teman. Soalnya lihat sendiri di sekeliling ini ya teman-teman ya, tuh sekeliling sini tuh hutan semua. Jadi jauh dari pemukiman juga ya teman-teman ya. Nah, itu pemukiman itu di bawah sana teman-teman tuh. Nah, tadi saya sudah merapikan itu sebelah sana itu sudah agak rapi, tinggal sebelah sini teman-teman. Nah, tinggal besok area sini mau saya rapikan. Jadi seperti itu ya teman-teman ya. Ini saya mau coba nanti malam saya tidur di tempat ini, apakah aman ya. Semoga saja aman ya teman-teman ya, dan terutama itu aman dari gangguan gaib ya teman-teman, karena kalian tahu sendiri bahwasanya ada beberapa sebenarnya itu ada beberapa makhluk yang masih mengincar Anjani, tetapi saya sudah bilang ke Eyang Silupatara bahwasanya dia akan ikut menjaga teman-teman. Jadi saya itu agak plong ya teman-teman ya, nggak terlalu khawatir gitu loh. Tapi kalau gangguannya itu dari manusia, dalam arti kayak dukun kayak apa, itu kan Eyang Silupatara nggak mungkin bisa atau nggak bisa menghalangi ya gitu teman-teman. Ya udah, nanti coba nanti malam gimana di suasana di sekitar sini ya teman-teman ya. Ikuti terus saya. Pokoknya jika nanti ada sesuatu yang bisa saya videokan, akan saya nyalakan kamera kembali teman-teman. Oke, saya mau rokok-rokokan dulu. Ini tadi habis bikin kopi tadi sebelum hujan, itu beres-beres terus bikin kopi.
udah dingin kopinya, mau saya ngerti takut ininya rusak apa wajahnya teman-teman. Oke teman-teman, kita matikan aja ya kameranya, nanti sambung lagi ya. Tadi ada yang suara apa si Putra nyusul ya, kayak suara Putra manggil om gitu loh. Putra tadi diajak nggak mau, kayak tadi ada suara om gitu. Putra butuh masa awan-awan kayak mulai inget ganggu udah kene tuh kan teman-teman denger suara Anjani, kayak suara Anjani teman-teman, padahal Anjani di rumah loh. Anjani ya, Anjani Putra, kayak suara Anjani tapi lo kayak dari sana. Tuh kan dengar banget, jelas banget kan tuh. Kemarin ini sih suaranya yang langka. Putra Anjani, kayaknya jurang lu ngisor sih tuh teman-teman, jurang ya. Nyuara maning ya Sal Pot, aja ngerjani ya apa ku halu teman-teman. Harusnya di kamera dengeran loh, dari sana soalnya arahnya tuh dari sana tuh. Pot, astagfirullahaladzim.